Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа азааигәара аус ауеит зылшара ԥку ахәыҷқәа рзы ареабилитациа центр. Уи раԥхьаӡа акәны иаартын 2011 шықәса рзы. 1998 шықәса рзы Тҟәарчал аусура иалагеит агәыҳалалратә фонд «Аҿар рхеидкыла». Ари аиҿкаара аԥшьгарала ақалақь аҟны иаартын зыӡбахә ҳамоу ацентр. Ҳтәылаҿы уи аамҭазы аус руан зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рҽахьырхәышәтәуаз ацентрқәа ҩба, Галеи Очамчыреи. Ҳара ҳхәыҷқәа ара иҟаз ирымаӡамызт аҭагылазаашьа, убрахь ицаны, убраҟа ацхыраара рырҭарц азыҳәан, нас World Vision аиҳабацәа ҳара Аԥсынтәыла рҟынтәи урҭ аус дрыцызуаз Рита Басариа ҳәа дыҟоуп, даара аџьабаа ҳадылбалеит, избан акәзар, илаҳҳәеит, убри лҟынӡа инаҳгеит, абра Тҟәарчал ишықәынхо 70-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа абас ацхыраара зҭаху. Ацентр иаҭаауеит ақалақьи араиони ирыҵаркуа зылшара ԥку ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа аус рыдырулоит ааҩык аспециалистцәа. Ииашан ацәажәаразы алогопед, абаҩ арҵәразы абаҩарҵәыра азыҟаҵаҩ, аԥсихолог уҳәа аҟазацәа. Ареабилитациа центр аиҳабы Рита Ажьиба илҳәеит, ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа араион ақыҭақәа рҟынтәи машьынала ишаарго. Иазгәаҭатәуп ари ахыбраҿы ишеиҿкаау иҷыдоу асенсортә уада. Уи ахәыҷы иԥсихика ашьақәыргыларазы ицхыраагӡа дууп. Ареабилитациатә хәышәтәырҭа аиҳабы илҳәеит, зылшара ԥку ахәыҷқәа аҳәаа нырцәҟа ргара, мамзаргьы аспециалистцәа рахь раагара аус ишацхраауа Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны». Ермантәылантәи аҳақьымцәа, аспециалист бзиақәа ааны иҟан, уи зыбзоуроу афонд «Аԥсны», Сунер Гогәуа ирласны изҭаху ацхыраара урҭ ианырҵеит, убырҭ ацхыраара рыҭоит, операциа зҭаху иоума, егьиоума, изхысҳәаауа Сунер Гогәуа имаҷымкәа убри аус аганахьала аџьабаагь ҳадибалахьеит, дҳацхраауеит. Ареабилитациатә хәышәтәырҭа аспециалистцәа иаҳзеиҭарҳәеит русура шышьақәгылоу атәы. Шьорена Гвиниашвили занааҭла дыԥсихологуп, лԥышәа аизырҳаразы лхы рылалырхәхьеит жәларбжьаратәи атренингқәа. Шьорена илҳәеит ацентр ахь иныҟәо ахәыҷқәа акатегориақәа хԥа рахь ишаҵанакуа, уи зылшара ԥку, ДЦП чымазара змоу шракәу. Ацәажәара зцәыуадаҩу, адбанқәа цқьа иззымҳәо, 4 шықәса инаркны 18 шықәса рҟынӡа зхыҵуа ацхыраара рылҭоит ацентр аҟны Ҳанифа Џьунуаԥҳа. Лара илҳәеит лусура аҟны лхы ишалырхәо иҷыдоу аметодика, аус луеит есыҽны. Амчыбжь иалагӡан ацхыраара рылҭоит 10-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Ари ареабилитациатә центр аҟны ахәыҷқәа ацхыраара рырҭоит егьырҭ ахырхарҭақәа рылагьы. Ахәышәтәырҭа аиҳабыра ирҳәеит русураҿы ишрыдгыло араион ахадарагьы. Аԥхьаҟа ацентр аҳәаақәа рырҭбаара азгәарҭоит уи аԥшәмацәа. Асмаҭ Шьакаиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.